Daluyon. Napalabas, iti panagsarita da Vanessa ken Andrew. Kinidaw ti balasang titulong ti lalaki. Apno matulungan namet dagiti agendeg iti ayan da Marcela. Ket saan da mapapanaw. Iti may sagundaway nga ipapan ni Andrew iti pagtangan da Marcela. Nas daw tinawud-udi iti kelat a nagpakada ti lalaki. Apaman anda dakamat ti baket ti may papan. Iti pagminasan, kabayatan na, napanmanan ni Vanessa iti balay da na Marcela, ket nagsarita da iti baket. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Adda ti mang burburibor kanyak nana. Ibagatan nga adda ti kayat ko amaamuan ko ma. Ne, may papanitian niya balasang ko. May papan iti kinataok, nana. Balasang ko. No may papan iti kinataom, panagkunak saan asyak ti rumbeng akasaritam. Amok dayta, nana Marcela. Ngam imayak, takayat ko adamagan, no anya ti amuyo maipapan kaniyayak laring. Anya? Ay, ne, balasang ko. Apay ni Klaring. Anya ti may papankan kwa na akayat mo amaamuan. Nana, di mo't sigod mo't laang akalugaran nyo ni Yaya Claring. Nagnanaad mo't laang ditoy, sakbay ang nagbalin ababaunan ijay mansyon. Aging nga iso tinang tarakan kanyak idinay pas ngayak. Nga isumutan ti ipupusay day di inak. Pudno. Pudnoan ni Klaring tinang tarakan kan ka balasang ko. Ngam saan Nana, apay ang nagsardan kayo? Apay asaan nyo nga intuloy ti ibagayo ko ma? Kinapudno na balasang ko. Awan ti oray may sakada kami tinakakita iti inam. Anya ti kayat mo asawan, Nana Marcela? Saan ko kumaapakabasulan daytoy, Vanessa? Ngam naklaat kami latan ngagkakalugaran iti dayto a probinsya. Idinaamuan mi nga addan putot ni Senyor Ismael. Ketsi ka dayta. Anya? Kaya't kadi asawan dayta. Nga ampun naklaang ni Papa, Nana Marcela. Vanessa, balasang ko. Kas itinakon-akon. Diyak amo no anya ti pudno. Ta idi agbalaw kami. Nagwarasan ti damag nga addan putot ni Senyor. Ketsi ka dayta, Vanessa. Saan mi nga amo no asino ti inam. Wenno anya ti pudno may papankan ka. Basta naklaat kami latan idinaamuan mi ti may papankan ka. Ay na, matuukan kan samot tan amangururay kan ni Manuel balasang ko. Ne, saan, Nana Soledad? Apay ko maamatuukan ak ngay. Ay, pasensya kan Awan ngamin ti pangawag ko kan kuana. Agam intex kon. Imbagak nga adda ka dito'y ita. Kasta ka di, Nana? Agyaman ak unay. Kunana nga iringpas na lakano biit ti araramidan na ijay talon. Ay, sus. Ang mga numaapuran ni Manuel, Nana Soledad. Ay, saan ba't siguro balasang ko? Di ka madanagan. Tinasaya at Nana. Surutaklatan ni Manuel ijay talon. Iti kasta, saan ang maapura iti araramidan na? Ni Vanessa di may diti balay. Saan ka di, Nanang? Juan Mateo. Ket amok nga dati pagdaldalanan na. Anya ti kayat mo asawan, Nanang? Nagdamdamag kanyak may papankin ni Klaring ayaya na. Kasta ka di. Apay ka no? Ay, jak amo no anya ti kayat aduktalan ni Vanessa. Ngam na ibagakan ko na ti pudno. Anya apod no, Nanang? Ti kinapudno anak laat kami amin alumugar dito'y probinsya tayo. Iti nagwarasan ti damag nga addaputot ni Senyor Ismael. Dayta ti agpayso anak ko. Awan ti uray may sakada kami dito'y lugar tayo amakaam mo.
no asino ti ina ni Vanessa. Basta naamuan milaengan asimang bayan ijay mansyon ni Vanessa. Ket ni Claringen tinang padakkel ken kuana. Sa dino nga tinapanan ni Vanessa, nanang. Nagpakadan. Kuna naasarunwon na lakanon ni Loretta ijay balay da Manuel. Masikuran ka ni di kaadam dito italaw, Loretta. Anya kumati pa kasigurak ngay. Malinglingayak tupay iti kadak dito eh. Kasta ka day? Katuan mat, Manuel. Malinglinggayak amang buybuya kada kayo nga adda dito italon. Kan maysa, nalami ti puloy ti angin dito eh. Iso nga uray no nagmatuon ti init, mayatlat tatirik na. Sa bagay. Ninsamot ba niya sa Diyos sumungat? Ha? Uwan nga agpaiso ah. Mabit lang tayo naksabten ni Vanessa. Ang mga nanyakit di tinapasama. Kumusta tinagsaritaan nyo kadagiti kalugaran tayong opisyal, tatang? Mayat mo't anak kao. Talaga desidido da iti pangedeng daasaan tayo apanawan to'y lugar tayaw. Rumbeng laeng, tatang. Anya ko mga minaga po apanawan tayo to'y lugar tayo. Uwan matayaw. Isungarod agun kun dawayak ti ammo ti kaadwan. At talagaan na tayakon, tatang. Tapno makapagtignayak. Ket baring no maduktalak no anya tipod no maipapaniti pagminasan. Ang no bilang tamaamuan tayo man. No asino at talaga dagiti adda iti likodan ti operasyon ti pagminasaan. Adda nga tamaramidan tayo, anak kao. Tatang, agdadatan anadadail taglawlaw. Gapo iti pananglukat ti pagminasan. Dakkel dagitan arason. Tapno maipasirra ti pagminasan. Isong aramiden tayo ti amin. Tapno agbaligi tayo. Anya ka di tinapasamak, Vanessa. Apay kasta tilangam. Kan di ka matagtagari apulos. Ibagam kanyak no anya tinapasamak, Vanessa. Mabalin ka ding agsublita iti igit ti baybay. Ha? Pangaasim, Loretta. O sige nga Rod. Sikat ti matungpal. Sigurado ka kading awan ti madlaw mo asabalik ni Senyor Ismael, Dodoy? Dakkel ti atap ko. Nga iswanapan iti dayta lugar. Tada na patag nga ramidin na. Iswanas ka na mamuamnoan niya. Tamangan no may kontra kanyak ti banggap na. Nalawag ka di, Dodoy. Basta saan kang agpadpadlaw, ikagumam asurutan iti nalimad iti amin apapanan na. Aging gaamaamuam, noan niya talaga ti ginagara na iti dayta alugar. Kaya't ka di asawan dayta nga ampun nakalaeng ni Senyor Ismael. Diyak amo. Ngam itikas di anamwak kanina na Marcela. Kasla diyakon amo noan niya at talaga ti kinataok. Panagkunak. Addaam mo ni Yaya Claring iti daytaan na doktalam. Loretta, Apay no iso ti kasarita, maipapan iti daytaan na amuam. saan? Saan, Loretta? Vanessa, Saan pa'y arumbang amaamuan dati na duktalak? Iso mabalin ka di. Datapay lang ti makaam mo iti amin. wan. Ikarik dayta, Vanessa. Maawatak itan ti amin. Anya ti kayat mo asawan? Iso siguro ang naturad ni Yaya Claring amang tubngar kan ni Papam. Gaputa dati amu na apalimad ti amam. Nalabit akas tangag paiso. Basta, dikid daw ko ken ka. Datapay la ko mati makaam mo iti kasjay anaamuak. Tatang, inton rabi, naskanyag dakiwasak. Numabalin, kaya't ko ti makagtang iti pagminasan. Ay, anak, amagan mo't no napagad no rabi iti ipapan mo pa nagpaliiw ijay. Tatang, Nung amin iti rabi napagpagad. Sigurado nga aduda amang kaabatkan ka no madlaw da ka. Tas siyempre, awan trabaho da saan aya. oy,
Anya ti makunam anak kao. Saan kayo ngagdanag, tatang? Awan ti daka sa mapasama kanyak. Saan ka may sagmak? Hala, sikat ti makamaw. Saan ka alapdan? Basta ganad ka kumaakanayon. Naggapuam kabsat solidad. Ay, napanak man nagudong kabsat Marcela. Ado nga minan ti kasapulan mi iji balay. San moten amasango ni Manuel ti mapan makitsinda. Nang runa ket makumikom kadagiti ar-aramiden dangag kakadwa. Sa bagay. Kat, kumusta ka moten kabsat? Madandanagan ka kadipay. Saan amaliklikan dayta kabsat Marcela? Nang runa ket masansan nga adda papapanan ni Manuel nga anak ko. Ken agbambantay dapay iti rabi eh. Maawatak ti marikriknam kabsat. Kinapudno na, madandanagan akmet. Ha? Hanya ti kayat mo asawan kabsat. Madandanagan akmet para kin ni Manuel. Amumutan, kasla anak kumatan di anak mo. Nang nangruna ket nasinged ang agayam iti day di Mateo nga anak ko. Ay, wan nga rod kabsat Marcela. Nga mamati ak nga agan-anad akan ayon ni Manuel. Nang runa ket kasta ti kanayon mi nga ibalakad ken kuana, numapan ijay balay. Oh, Vanessa, nakasablitan dito mansyon. Loretta, Oh, dayjay ni Nana Claring. Padpadaanan na ta. Urnosam ti bagim. Tapno saan ang makadlaw, no di mo pa'y lakayat ang maamuan na, no anya tinaduktalam. uwan. Saan pa mabalin ang maamuan ni Yaya ti amin? Taging gat mabalin. Ni papati kayat ko apagtaudan ti kinapudno. Sikat ti makam mo. O alang arudan. Simpa umon ti langam, tadum sa agtan. Saan kang agdanag? Umyanak latta di ti mansyon. Sana bale, taawan pa'y mat ni senyor. Oh, Vanessa, kumusta ti Riknam? Okay lang, di nakpagdanagan. Nagdamag kanyak ni Yaya Claring. Nakadlaw sa analiday ka. Loretta, Iso nga ikagumaam aliklikan nga ipakita kan kwa na analiday ka. Am-am muna kan ni Yaya Claring. Mariknana no anya ti marikriknam. agyaman ak iti palagip mo. Agyaman akmat, gaputaad da ka iti sibay ko. Aggayem ta. Awan anyaman na dayta. Ngamin? Ha? Adda simbang putalugan. Mabit lang takitaak ha? Amangan no addamot kan ni papam. Si kagayam ti simbang pat diti mansyon, manong. Sarong kara ko man ni Vanessa. Mabit lang. Rumwaran iti siled na. Uwin gayam, manong Andrew. Among ka din o kaanong agsubli ni senyor? Idi na uli nagsarita kami ti cellphone. Mga no, mabayagan ka nupay. Kasta ka di? Amo kasaan mo kaya ti umay dito'y nada ni Senyor Ismael. Iso di ka madanagan. Tapakamuan ka no bilang agawi din ni Senyor. Agyaman ak, manong Andrew. Apag iso, addaytan ni Vanessa. Da kayon ti agsarita. Itay pa'y nagsarsarita ta, Vanessa. Madlaw kong adda parikot mo. Ne, awan Andrew, anya kumangay? Sigurado ka? Wan, di nakpakadanagan. Awan ti parikot ko akas iti atap mo. Ibagata na pampanunutok lang ti sasaadan da Nana Marcela. Kasta gayam. Pasensya ka na. Saan kami pa'y mutla nakapagsarita ka ni Gobernador? Ha? Kaya't ko apat gantikid daw mo at tulungan ta dagiti agindag iti dayja lugar. Iso na lang. Tadyak pa'y nakasarita ni Gobernador. Agyaman ak no matulungan nak amang tulong kadakwada, Andrew. Amo matakabaalak nga ramidan ti amin para kan ka. Iso asan arumbang agyaman ka kanyak. Te importante.
ket may pariknakkan ka ang nakasagana ak amang aramid iti amin para kan ka. Sa anak pa basta pumanaw dito naglingadak. Oray no amok nga ilikliklik ni Manuel dagiti kakadwa nga agronronda. Tapno saan ko idama sa law. Nas kanyagan nadaklata. Narigatan. Nauli magtaglawlaw. Panagkunagkat awan tagronronda itaglawlaw. Mapanakon. Agtignayak langit normal. Tapna awan tida ka sa mapasamak. Nga magsipot aklata. Saan arumbeng agtalakaklatan. Nang runakit amok nga damat dagiti saan at aga dito ngagdakdakiwas. Narigatan. Agdiretso akpay nga muna ijayan ti kalkalapaw apag nanaidak. Naawana ka balay. Kalpasan na. At na nakakita kanyak. Maduktalan nga tan ti pudno, asibibiyag ni Mateo. Gagayem, di uliwayan adengge, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Napalabas, kinasarita ni Vanessa ni Nana Marcela, maipapan kani Yaya Claring. Dita nga rod anaamuan ni Vanessa ti amin, maipapan itinukasano da ito'y adimteng itibiyag ni Senyor Ismael. Iti may sa agundaway nga isasarungkar ni Andrew ken ni Vanessa. Nadlaw ti lalaki ti sasadan da ito'y, ngem saan latta nga imbaga ni Vanessa. Nuan niya ti agpaiso. Iti sabali abangir, dimteng ti rabii, ket nagtignay manen ni Mateo. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Nauli magtaglawlaw. Panagkunagkat awan ti agronronda itaglawlaw. Mapanakon. Agtignayak lang iti normal. Tapno awan ti daka sa mapasamak. Nga magsipot aklata. Saan arumbeng agtalakaklatan. Nang runakit amok nga damat dagiti saan at aga dito ngagdakdakiwas. Narigatan. Agdiretso akpay nga muna ijaayan ti kalkalapaw apag nanaidak. Naawanak iji balay. Kalpasan na. Adda nakakita kanyak. Agaligtakak lang. Di nakmat siguro mailasin day ta nakakalugong aga. Di tayo mapan, Pards. Nagturungan di tada Manuel. Agtong daklatan. Doon. Kampay di. Sumaruno akan kwa na. Ngam apa man ang makakita kiti gundaway. Sumiya siya akmatlaan iti dalan. Nasaya at met, tagmay may saka dito'y tirasa, Loretta. Ani, Yaya Claring. Nakariing kayo pa'y matlagayang? Saan na ka makaturog? Ni Vanessa, patsyak ang nakaturogan saan ka di? Isu nga adda ka dito'y tirasa. Kinapudno na, Yaya Claring. Saan pa'y ang nakaturog ni Vanessa? Ada iti silad na. Agpampanunot iti naunag. Loretta, balasang ko, nasingad kayo ka ni Vanessa. Arig na pudpudno kayon nga agkabsat, itinapalalo a kinasingad yo. Mabalin ka di amamwak, noan niya ti pagdaldalanan na. Kinapudno na, Yaya Claring. Dahito iti kaunaan agundaway asaan akayat ni Vanessa pagsaritaan ti pagdaldalanan na ita. Anya ti kayat mo asawan, Loretta? Simple lang, Yaya Claring. Jack amunoan niya ti mapaspasamak kan kwa na. Gaputa di na kayat apagsaritaan ni. Naimbaglaki din. Ta nakakita akmat lang iti gundaway asimina iti kalugaran mi anak asipot kanyak. Kan naimbag, ta di nagnailasin. Talaga adakkel atulong ti pananglimlimog. Mapana ko ni Jo. Matatang, aglingadag. Eske na mapaliw tayo dagiti lugar. Taday tatipili ni boss. Jak laki dagbitat.
Agpapaay dagita alalaki ti pagminasan. Sipot kayo ah. Kunak tumot niya adda buyot ti pagminasan niya agbalbaliyo. Nasken niya awagak ni Manuel. Iti kasta, mapakaamwak ida ket makapaganad da. Saan nakamag, Andrio? Nalipatam sa meten no asinuak. Ano ti kaya ti asawan, senyor? Apay a pinasurod na kiti taom. Ano ka din dito ng pagbagam? Asino kumataw? Agmay salang kitao. Ni Dodoy. Isungarod. Nasiputak nga damang sursurot kanyak. Katamok ani Dodoy dayjay. Kasta gayam. Pagkat atapan nak gayam, senyor. Mabihit lang takasaritan ni Dodoy. Tapno may panagnagtukan ka. Nga adda dito iti bodyguard ko. Kat kalpasan na makapagsarita kayo. Lipatan matan nga sosyo tayo tinegosyo. Tadya kung maanusan tayo aramidan ka pa ng papapasuhan niya. Ha? Dodoy! Umay ka Dodoy! Andrio, mabit lang. Mabit lang. Okay, senyor. Umay ni Dodoy. Saan, Andrio? Nalabit ang nagbidutak laeng. Saan siguro at itaong tinasiputak? Senyor, iti ka nito ka maulit tayo na ito na persona. Ladingin eh. Ngam agpatinggan at siguro tinabayag ka pa nagsosyo ta iti amin panikosyo. Lusaan at itao ni Andrio jay nasiputa ka mang sursurot kanyak. Asino day jay? Nasken nga ganadak ditoy. Narigatan. Amangan no adakit ditakas ang mapasama kanyak. Saanan anapatag? No asino tinakaamok iti dayta nga impormasyon kakadwa. Ti importante kat agalibtak tayo. Word, Manuel! Word. Napakaamuan nyo ka din ti amin nakakadwa tayong agbambantay iti sa bali apasit ti lugar tayo. Word, Manuel! Nakalerto dan! Masayat nga rod no kasta. Kakadwa, anusan tayo tagpatpat na kitang agbantay ha? Nasken na makasigurado tayo. Word, Manuel! Nagsaludsud kanyak ni Yaya Claring iti rabii. Amo nalatan nga da pagdaldalanam. Anyat imbagam kan kwa na. Amamunak, Vanessa. No anya tinagsaritaan ta, iso ti matungpal. Nalipatam ka din nga iso akaguranak ni senyor. Gapot ta inlibak ko kan kwa na no sa dino ti ayan mo idinagtalaw ka. Agiaman nak, Loretta. Talaga mapang namnamaan ka agayam. Tilang kayat ko nga ikarim kanyak. Agbalin ka kumaanatibkar itilaksid tinaamuam. Kan, noan yan tupay ti maduktalam. Ikarik, Loretta. Kat amok amabaulak ti amin. Aging nga adda ka amang patpatibkar kanya. Kasano anak kasubli ka dito'y balay, anak ko? Saan ka napuutan asimang pag? Kinuntak ko ni Manuel, nanang. Alas 2 iti parbangon iti nagsubliag ditoy. Ay, Mateo, anak. Nataltalgad sa tiriknak no saan amasansan ti panagawid mo dito'y balay. Pasensya kayon, nanang. Ngam panagkunak. Amangan no kasayaatan no kanayon laeng ang tikadak dito'y balay. Kunak man no nasken nga agtignay ka, anak ko. Kunak no addadagiti ba nag-arumbeng nga aramidem. Tapno maduktalam no anya ti agpayso. Talaga nga ramidag dayta. Iso na laeng tanataltalgad no agawid ak diti balay. Kalpasan ti panagdakiwas ko. Masiguradok pa mabantayan kayo. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Idi rabi, nanang. Nakasalawak kadagiti lalaking agdagdakiwas. Nangagkutimbaga ti maysa. Apaliiwan da dagiti lumugar. At idakdakamaten da. Ket da tayo nga agindag iti daytoy alugar. Ha, ay Diyos ko. Asino nga'y dagijay anasalaw mo, anak ko. Diyak mo, nanang.
Ngem dakkel ti atap ko nga agpapaay dagijay iji pagminasan. Sa anak lang ngay may dito'y tapno kumustaan ka, Vanessa. Imayak pa'y. Tapno ibagak ang mabayagan pa ni senyor iti lugar anapanan na. Kasta ka di, Andrew? Wen, inawagan na idirabi. Kinuna na nga mga no mabayagan pa iti napanan na lugar. Apay niya ibagbagam kanyak dayta. Vanessa, di mo kumaikan iti sabali akay papananda ito yung ibagbagak ita. Isakit ka. Kanti kabsat ko. Ha? Amok akagura ni senyor ti kabsat ko. Gaputakal kaluban na ter aramidan. Jakmat kayat ama isagmak ni Loretta no bilang. Takalat kit din amasangpatan dito ni senyor. Andrew, pasensya ka lakuman iti amak. Awanan niya man na, Vanessa. Nuamom la kumati kinatuso ti amam. Hanggang sa anak apa atiw kenkwana. Oh. Apay akit kita anak matlatan, Andrew. Awan, Vanessa. Un kayam. Ayan ti kabsat ko. Awan di tagarahiyo tilugan na. Rimwar, napan iti ayanda na Marcela. Saan ako na si Murot, ta medyo madingamin tirik na. Sabali tinadlaw ko iti umay ko dito'y lugar yun, Nana Marcela. Anya ti kayat mo asawan balasang ko. Anya tinadlaw mo. Nana, adda ka ti dakas na napasamak dito'y? Ngamin, nakita ka nakaalerto dagiti lalaki a kalugaran nyo. Ultimo ni Tata Mindo. Nakita iti umong dagiti lalaki a nalabsak. Nakaalerto ita dagiti kakalugaran mi balasang ko. Amkanda ngamin nga amangan no addadakas ang mapasamak. Nana Marcela? Dahi ti agpaiso. Addan sa ngamin naawat daadamag nga addadagiti saan mi met akalugaran nga agdakdakiwas dito'y lugar mi ita. Ket dahi ti makagapo no apay ang nakaalerto dagiti kakalugaran mi alalaki. Kasi tinyawag ko kan kay dirabi. Aganad kan, Dodoy. Ang mga numadadal amin na planok numapanagnakan ni Senyor Ismael, asika at talaga tinasiputan na amang sursurot kan kuana. May paglangan ha. Tanakapanunot ak adagos iti wagas, idi inawagan na. Kat imbaga na nakita na kaamang sursurot kan kuana. Tanusan, nabisto ko man ang nagulbudak kan kuana iti daydi akan ito. Namnama kasanin na maulit tinapasamak, Dodoy. Tanudi ka matlagayang makapaganad. Amangan no si Kapay ti madaksam kanya. Alang din, aramid iti husto ti papa aramid ko kan ka. Kataganad ka, tapno saanin ang maulit tinapasamak. Nakapanaw ka din ni Loretta, Nanan? Anak ko. Ay naimbaglakit din tanapanan. Kunak no maibusanak iti sungbat kadagiti damdamagan na itay. Nanang, Nadlaw na ti panagalerto da Manuel. Iso akapilitan nga imbagakan ko na nga adda ti sagsaganaan da. Panag ko na manakaw. Ispya nga ta ni Andrew, Jacobsat na. jak masigurado, Nanang. Ngam no ibasar iti panakamamok kin ni Loretta. Saan adakas at tao day jay? Ket kanayon niya pang pangruna na noan niya ti pagsayaatan ti kaduan. So asapay la kuma. Ta saan o pumayso tinakunayo nga amangan no ispya ni Andrew ti kabsat na. Oh, nagsubli ka mat, Andrew. Kunak nasurutom ni Loretta iti ayanda na Marcela. Jack nagtuloy, Vanessa. Sa bali ngamin tinagparik na kanya. Anya ti kayat mo asawan? Jack man mo. Agam kilata nagtibayo ak iti agturong ako man iti lugar da na Marcela. Ngam, iti anya aga po. Jack mo. Basta sikat mo na asimkan iti panunot ko. Apa man ang nagtibayo ak. Isungin kadang ko tinagsubli dito mansyon.
Natalgad kami dito'y kaniyaya Claring. Awan ti anyaman napasamak kada kami, Andrew. Nasayat man to kasta. Ang amuray pa'y natalgad kayo. Kasayatan lata nagsubliak tapno makasigurado ak. Anya nga tati sumarunong addang ay wayat ko. Anya ti rumbeng nga ramidag. Tapno addan ti maduktalak. Narigatin ti sitwasyon ita. No kumatakas idi ngagpapaaypay laeng ni Manuel iti mansyon. Adda kumatagbalin apan nakamatak iti amin agaraw ni Senyor Ismael. Ngam nakadlaw sa ni Senyor. Iso nga inikat na ni Manuel ngagpaay iti mansyon. Ngam ti panangikat na kin ni Manuel. Ti maisaan ang pasingkad iti atap ko. At talaga nga adda ti ilimlimod ni Senyor Ismael. Banag arumbang amamuak. Iso na lang tadyak amo no kasanumanen arumbang. Ni nanang. Lukatak tiri daw ti silid ko. Agpaiso ti amin na naibagakan ka ni Nana Marcela. Talaga nakaalerto kami. Gaputaam kan mi, nga mga noon nyakit diti mapasamak. Kayat mo asawan. Imay manan dagiti pulis ang magpapapanaw kada kayo? Saan mo da kasta, Loreta? Ang no panunutan na naimbag. Ang mga no nakarkaro pa'y taaramidan dagiti sagsaganaan mi. Ngam kadagiti pulis ang mga ibagbaga apumanaw kami iti dayto a lugar. Anya? Delikado nga rod no kasta. Iso nga rod ang nakaalerto kami, Loreta. Tapno sigurado asaan da kami basta mapagaramidan iti saan anasayaat no bilang laag. Maawatak itan no anya ti kayat mo asawan, Manuel. Iso arom... Oh. Apay, Loreta? Apay, nagsarimadon ka? Matannawagam ka di ti matantannawagak, Manuel? Ha? Loreta, oh my God, kardinal, saan arumbang agmaramang taditaw? Sumrek tadita balay! Anya tinakita da Manuel ken Loreta. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!